Bia kä mal kä Nuer Eye Channel, mi ji̱ ram jadid, go̱rɛ bi subscribe. Kä mi ji̱ ram mi te thi̱n wun, go̱rɛ bi notification bell bi jal lɛ bi ko̱r yom ci ni do̱r upload, bi mɔna ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa, bia ti kä mal. Gɔaa, bi subscribe mɔnɛ bi ci tuany, bi ci moc like. Kä bi notification bell bi ci tuany kɛ mi ca do̱r upload bi mal ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa lɔ. Ala dak dhuaaran. Ala ɛn pi̱i̱ni kɔn tin te kä Jubɛ mi ci kɔn ruacdiɛn bi lo̱k. Ala dak dhuaaran ɛmɛ bɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ko ɛn pi̱i̱ni kɔn tin te kä Jubɛ kɛ kɛn i̱ tin kua kɔn influence kä jiök la raan ciɛ man ɛ yɔ̱ɔ̱t kä bɛ kä jiök nɔmɔ lat kɛ mɔ cuarɛ rɔ mat thi̱n. Nɔmɔ ti̱i̱nɛ, ti̱i̱nɛ, ti̱i̱nɛ bi yɛn a wä liɛŋ. Ku thiecdä la ɣöö nɛ kɛ kɔn Nuääri mɛ la thiecdä. Ɛ ɣöö mi ca ji̱ ku jiök ɛn pi̱i̱ mi te kä Jubɛ kiɛ gat guur mi te kä Jubɛ, wuni yɛn. Cuarɛ rɔɔdun moc kɛ ram mi bia rɔɔdun lath jɔɔdɛ kä politician i̱ kiɛ kä gaatkun te ci kac dɔɔr kɛ kui̱ kä ɣöö caŋ a Nuääri jiäk. Cuarɛ moc ram mi bia wä jɔɔdɛ. A yɛn tɛɛr a ko̱r la ɣa̱li. Ko̱r mëë canɛ tɛɛr la ɣa̱li. Ɛn ni kɔn tin te nyuurɛ kä burɛ biey kɛ gaat kɔn kɛɛl rɛy pi̱i̱ni, rɛy nyuɛc, rɛy ca̱ŋ. Ti thilɛ mi cam gaatdɛ rɛy buɔth. Kä jɛ nɔn ja nyuurɛ te kä Jubɛ rɛy hotelä mi tekɛ AC mi camɛ kuändɛ 24 hour. Ɛŋu jek thi̱n ɔ? Ji̱ nɔn jäl ji̱n ɛ pac pac kɛ gaat kɛ ciɛk. Kä thilɛ mi cam kɛnɛ kä thilɛ kɛ duel tɔ̱ɔ̱cä. Ku gɔɔydɛ la ŋu kä ji̱? Yɔ ca yɔt kä bia bä lɛl rɔɔdun tëëkɛ mi di̱i̱t mi ca la̱r yɛ lɔ̱ŋ wuni Nuääri carɛ. Nuääri wuni kɔn canɛ car. An la lat jɛ ni ciaŋ ɣöö gari, wi̱ny muɔ̱ɔ̱n cɛ kɔn bi luäk mi kɛ kɔn civilian ni. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n cɛ kɔn bi luäk mi kɛ kɔn civilian ni. Luäk in luäk wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ni ti civilian ni luäk in kɛ kɛ kuän as a refugee. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p in ba luäk ni kɔn wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kä ruaadɛ. Bɛ moc ni kɔn kuän ala refugee. Ci wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɔn dee moc moc kɛ mac mi banɛ wä tɛɛr ko̱r kä kɛ kɔn civilian ni. Nɛmɛ cɛ bi tuɔɔk. Kä mi wä kɔn ŋot i̱ banɛ ko̱r tɛɛr ala civilian ni thilɛ ram mi banɛ wä jɔɔdɛ. Kä gaan manɛ kɔn tɛɛ ci kac dɔɔr kɛ kui̱ ko̱ cɛŋ na jiäk kä Jinub Sudan. Mi thilɛ ram banɛ cuɔ̱ŋ jɔɔdɛ kɛ kɔn di̱c nikɛ. Dhɔran ci kɔn bi loc thi̱n. Kɛ thuɔ̱k ɛn kun a rɔɔdiɛn la thuɔ̱k. Ku ɣöö banɛ ko̱r tɛɛr la civilian ni ɛ jɛn joc kɔn rɛy dhɔran ɛ walɛ. Ku ci dee tɔɔt dee te kɔn cikɛ thuɔ̱k. Thilɛ dee di banɛ tɛɛr ko̱r. Mac in ca nööŋ kiɛ ri̱c nhial in ci ben. Thilɛ kɔn mac banɛ näk ri̱c nhial. Nɛmɛ a wä lɔcdan kɔn Nuääri. Ɛn la latdɛ jɛ kɔn ala kumɛ min te kä Jubɛ. Mɛ la kumɛ IO ɛn te kɔn dee go̱ri special ni la video ni aŋuɔkɛ. Guamɛ dee yɛn ŋuɔk yɔ. Guamɛ dee yɛn ŋuɔk kä go̱ri ɣöö dee raan wä nyɔk mi latdɛ jɛ kɛ thok buny. La raan wä lat kɛ thok buny. La mi ŋäc thok buny. Diri video mɔ di guamɛ diri ɛ ŋuɔk. Diri kueŋ nhial ɛnɛ. Diri kulɛ loc kɛ thok buny. Kä yɛn i̱ tin jɔɔc i̱ dee lat ɛmɔ dee raan lat ɛmɔ lat. I̱ bä raan mi dee lat ɛmɔ lat di yɛ lat. Kä gaat tin te rol bunyni kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ tin i̱ te rol bunyni ti guɛc kɛ ɣä tämɛ mɛ ta̱a̱ kä live. Ala ruac ɛmɛ bä lat. Mi bi wä loc direct to Prime Minister Doctor Abiy Ahmed kɛɛl kɛnɛ wut mi cɔal i̱ Tut Puk. Riet in ruac in go̱o̱rä bä lat yɛ. Ɛ dak in ci ben kä South Sudan kä ci cop kä border in la border kä Burɛ Biey in la border South Sudan kɛnɛ Ethiopia. Riet in nhiam wut mi cɔal i̱ Salva Kiir ŋäcɛ jɛ ɛ ɣöö Ethiopia ɛ friend kɛnɛ Nuääri tin te kä South Sudan. They are friend. Ŋäcɛ jɛ kɛ ji̱ maarä kɛ ɣöö kɛn ilɛ ji̱ thieekä. Rɛw rɛm dɔ̱diɛn ala bendɛ kä Nasir, bendɛ rɛy wec kä Nasir. Ci di̱n ɣöö bɛ Nuääri destroy ɛlɔ̱ŋ. Go̱o̱rɛ ɣöö bɛ gua̱n tɛɛr bɛ nööŋ in la gua̱n tɛɛr Ethiopia. Nɛmɛ go̱o̱rɛ ɣöö bɛ la̱t. Recently ci yɛn ɛ liŋ ɛ ɣöö kɛ gua̱a̱th ëë ci duɔth jɔk kiɛ kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw tëë ci duɔth ci rɛy duŋ ji̱ Egypt cɛ ben kä Nasir. Recently liŋ yɛn ɛ ɣöö lätdɛ matar ɛn lɛ airport in te kä Nasir lätdɛ jɛ. Kä duɔ̱ɔ̱p in lätdɛ jɛ kɛ jɛ ɣöö bi Egypt bɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱p mi ben equipment kɛ bɛ kɛ nööŋ kä Nasir kɛ jɛ. Nɛmɛ Wut mi cɔal i̱ Salva Kiir go̱o̱rɛ ɣöö bɛ kumɛ mi la kumɛ Ethiopia kɛnɛ kumɛ Egypt bɛ kɛ kuɔ̱ɔ̱th. Ti̱ti̱ kɛ kɛ riet in dee thop kä dee ka̱m yɛ. Bia te mal, bia but kɛ mal, bia thiaŋ kɛ mal, kä bia niɛn kɛ mal gua̱n diaal in te yɛn thi̱n. Ta̱yɛ kɛ mal.